Ayaba, aya. Let's connect. Let's connect, church. Ega. Ebubuhle. Eh. Oh, hallelujah. Can we all give honor and glory unto God? Can we recognize His presence? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We give you praise, Lord. We give you honor. Akekho Nkosi lofana nawe. Akekho Nkosi lonemandla njengawe. Baba sikamboni lo njengawe. Nanamhla Nkosi sithi usiphephelo sethu. Babe, siyabonga thi inqaba yethu yakuphephela. Sibonga thi ungemandla ethu, insinziso yethu. Babe, siyabonga ukuthi nanamhla sihamba ngawe. Babe wethu, egameni likaJesu. In you we move, oh God. Our being is in you, oh Father. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Nanamhla Nkosi siyakuphakamisa. Silingisa Nkosi emakherubi nemaserafi. Babe, lahlala memeta njalo. Athi uyingcwele, uyingcwele. Babe, sisho njalo nanamuhla. Sithi uyingcwele, uyingcwele. Wena lohlele esihlalweni. Ha, wena loduswa ngemakherubi. Usuku nemini hawalala yamemeta. Ngakona namhla nathi sitomemeta. Sithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Ha, babe, siyabonga. Siyabonga wena mhlekazi. Hey, wena Nkulunkulu ongakhulunyelwa. Nkulunkulu lotikhulumelako. Nkulunkulu losibamba ngesandla. Babe, siyabonga. Ngibani longalinganiswa nawe? Wena lo uvula indlela ehlane lapho ingakake yaba khona. Wena lo uvula imifula wakhe titiba. Hawu Nkosi, ngibani longafana nawe? Bani longalinganiswa nawe? Wena Nkosi lobeke tinkhanyeti, wabeka langa. Ah, wase ubalanga. Wabe wethu egameni likaJesu. Wase ubalanga lekulunga. Lelikhanyisa imiphefumulo yethu lekuthi lapho kumnyama khona ebusuku bese liyakhanyisa athi umhlabelela. Simakadze, ngibani longafana nawe? Ngibani lobekangalinganiswa nawe? Babe, sitobonga, sibonga kubanjwa nguwe, sibonga kufihlwa nguwe, sibonga kufihlwa emanqabeni. Babe, siyabonga, sibonga kufihlwa kulomgedze. Babe wethu, sibonga kufihlwa edvwaleni lelinguwe, lidvwala laphakathe lekuthiwa Mose wasinakalishaya kwase kuphuma emanti. Sitonatha namuhla, Babe, egameni likaJesu. Siyabonga sakhona lamanti lothi tena ukhuluma ngawo, wathi lonatha wona akaphindzi yome. Babe, siyathandaza kuthi, Nkosi, nasesinathile ngeke some. Babe, siyabonga. Babe, siyabonga. Babe, siyabonga. Babe, siyabonga kuthi lonathaka komi. Khadala basaya. Babe, siyabonga phela basiyendele bebesaya kuthi lonathaka akomi. Ah, Babe wethu, wena lothitela bathembela kuwe bayangetelwa emandla, bayakhuphuka njengelikhosi. Ah, nala kunemanti lababako khona. Siyabonga uNkulunkulu uthi wena, Nkosi, ah, uyawathinza, Nkosi. Ah, Babe, siyabonga, uyawathinza bese yanatheka nalobe kunganyanatheki. Namuhla sivatha kwehli kahle. Sibonga thukhona. Ah, labasuya khathaya makhathelele bosaya, ukhona wena Nkulunkulu lowaguqula emanti asemara asayanatheka. Babe, siyabonga. Babe, siyabonga. We thank you for the bitter water, ngoba, Nkosi, atele kuto-manifesta your glory. Hey, my God, my Father, maya khasiyethelebosaya elabakasaya maya kasaya. Thank you, Jesus. Ola basaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. No one can separate us. No one can come between us. You are mine and I am yours. Jesus, I should tell you that I love you. No one can. like I do not have the time. Ngiyathandaza ngite lesikhathi. The Bible tells us that we should number our days. Ibhayibheli lithi-ke tinsuku tetfu kufuna sitinambare. God should give us the wisdom to number our days. Nkulunkulu akasiphe inhlakanipho yekubala emalanga etfu. We do not have all the time. Site sikhatsi sonke. So the time that we have, Ngako lesikhatsi lesinaso we must spend it kumele sisichithe in giving glory siniketa Nkulunkulu and honor luzuko. to the Most High. Hallelujah. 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 Because that is why we are here. Ngoba nguleso sizatfu We are lesenta sibe la. created to worship Him. Sidalelwe kwekutsi We are simdvumise. created to glorify Him. Sidalelwe kudvumisa Nkulunkulu. Hallelujah. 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 The Apostle Paul says, Apostle Paula "For uthi nothing ngoba kute shall separate me lokungasehlukanisa from the love of God." nelitsandvo laNkulunkulu. There is nothing. Kute ngisho kunye. When I say, "Lord, you are mine," Nangithi Nkulunkulu wena I mean it wami. from the bottom of my heart. Nami ngekwenhliziyo yami yonke. Because the time that I've been here on earth, Ngoba ngesikhathi lengibe nginaso I've realized there's lamhlabeni nothing better than God. ngithi kute lokufana naNkulunkulu. You can give me the education of this world, Unganginika imfundvo yonke but it is yalomhlaba. not better than God. Kodwa ayisiko ngcono The politics of this world, Ipolitiki yalomhlaba it is not better than God. ayisiko ngcono kunaNkulunkulu. Everything that I have seen under the sun, Konke lengikubonile ngaphasi it kwemthulo is not welanga better than God. kude lokwendlula God uNkulunkulu. outshines all the pleasures. uNkulunkulu wendlula konke You can lokukhona. say, "I have had all the pleasures," Noma ungathi yini but bunandzi there is lengibenabo, nothing kodwa that kude surpasses the lokwendlula pleasure lobumnandzi of knowing that you have a God lokwati kwakuthi unaNkulunkulu who is all yours, lo wakho a yedvwa. God uNkulunkulu who is for you, lo wakho who is lotele not wena against you. longekho Your parent, your real parent, noma ngabe ude umntali I mean the mbamba person who gave birth to you, ngisho lo muntfu they lowakubeleka can love you to bangakutsandza a limit. bangakutsandza kufika esigabeni side. And you have conflicts with the person that gave birth to you. Ungalwa conflicts. nalo muntfu lo kwakudala wakuletha emhlabeni. But God, Kodwa uNkulunkulu no matter how much you wrong me, Him, noma ngabe ungamendela kabi He still kanjani says, "You are mine. uthi wena wami. I have bought you with the price." Ngikuthenge And that ngeprice. price is myself. Loko ngimi icobo My very lwami. blood Umphana wami has kanjani. purchased your salvation. Ukuthengile I insindiso have yakho. paid Sengibhadele for all your sins. tonke tono I have takho. paid Ngibhadele for all your shame. konke lihlazo lakho. Can we give God all the glory? Sinike uNkulunkulu udumo Ah, yeah. lonke. Hallelujah. Woo! Hallelujah. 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 Nothing can separate us from Kute the love of God. lokungakwehlukanisa nelitsandvo laNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Let me greet my pastor in the name of Jesus, my Ngicela bishop, kuvusela mfundisi wami ngeligama likaJesu. and greet my mother. Ngivusele Hallelujah. My bishop. make wami. Greet all the pastors that are here today in the Bafundisi name of labakhona Jesus, ngeligama the local likaJesu. church board, Leadership yelibandla. All structures of leadership, Nawo onke ama-structures lakhona all tigaba dear saints in the te-leadership. mighty name of Nani Jesus. nonke bazalwane egameni I greet likaJesu. all of you with respect and honor. Ngiyalibingelela ngenhlonipho. Hallelujah. I love you with the love of the Lord. Ngiyanithanda ngelithando likaNkulunkulu. Hallelujah. Kwazi Hallelujah. kwathi ngithi, I can see in you the glory of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Before we continue, we are going to sing this song, and you are just going to give your neighbor a high five and tell them you see the glory of the Lord in them, Isahlabela ke right? i-praise team lengoma leyo I want utawuvusela you to see the makhelwane. glory of the Lord in the person you are sitting next to. Umtshele Your ngifuna neighbor ubone in front, inkhatimulo behind. Hallelujah. yaNkulunkulu kumakhelwane wakho losembi kwakho Hallelujah. nalosemva kwakho. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes. I can see in you the glory of the Lord. Yes, I love you with ngimi closer. Ngedwa. Just to feel the love down there. Hallelujah. Lokuthi nje ngive lelitsandvo lapha Yeah, but I ephasi. feel there's so much love going on down there. Ngiyalibona lelitsandvo And liyahamba there's hamba also so much landasi. love going on here. Lelitsandvo likhona So ngalana I wish I ngiyalibona. could take my love from here and take it then, my love here and bring it back. Ngifuna ke kuthatha lolu ngilibuyise ngala Praise nalolu the Lord. ngilibuyise ngala. God Hallelujah. loves us, bazalwane. uNkulunkulu uyasithanda That should bazalwane. cause us to be excited. Lokho nje kufuna kusende That He sijabule. loves me so. Lokho kuthi nje uyangithanda. Yes, because He loves me so. Yebo ngoba And uyangithanda. My biggest prayer is that we all make it to heaven. Umthandazo wami ukuthi sonke sifike ezulwini. With the many years our pastor has been preaching here, Ngale minyaka lemine umfundisi wethu ashumayela his lana. emphasis Leka kugcizelele. Has been eternity. Liphakadze. There were some years where we kept on coming back, preparing for eternity. Bekuneminyaka lapho besipholo siphinza There were phinza themes silungiselela where we were preparing liphakadze. for eternity. Bekunetihloko lapho besilungiselela At some point, I liphakadze. thought like, "Haibo, is he going to die?" Ngakulesinye isikhathi bengitibuta ukuthi uthi akanukufa. No. Cha. But he was just making us very conscious Abe senta lokuthi sinake. That we are not here forever. Kokuthi ngeke sihlale lana inguna We phakadze. are not here forever. Angeke sihlale lana sikhathi sonke. But we are here Kodwa sila to make impact, kokuthi sivelele. Prepare ourselves, Sitilungiselele. Meeting the Lord. Kuthi sitohlangana naNkulunkulu And that wethu. we should not be selfish. Kufuneka ukuthi singadi singabi nemona. No one must be left behind. Kude lofuna asale ngemuva. No one must be left behind. Kude nje lomele asale Say to your ngemuva. Neighbor, "Neighbor, Thani makhelwane. Do not be left behind." Ungasali ngemuva. Hallelujah. Hallelujah. Neighbor. Makhelwane. Khona lo makholwane ongathi ufuna kusala. Ukhona lo makhelwane that wants to be left Khona behind. labafuna kusala I can ngiyababona. see someone to be left behind. I can see Ngiyanibuka. them. I'm looking Khona at you. labafuna kusala. Hayibo, awumthi ngengcozo uthi, "Neighbor, Just say, "Neighbor, do not be left behind." Ungasali ngemuva. Neighbor, do not be Makhelwane. left behind. Ungasali ngemuva. Praise the Lord. Hallelujah. Kunalabo makhelwane labalapha estage nikhona? I can see the neighbors upstairs. Are you there? Hallelujah. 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 We praise the Lord. Hallelujah. The Lord has been good. uNkulunkulu ke ubemuhle, The Lord usemuhle. has been good. Usemuhle uNkulunkulu. When the pastor came in front here, Nakafika ke umfundisi la ngembili, he says we are in a journey. Uthi siselihambeni. We are in a journey. Vele siyahamba. Indeed, we are in a journey. Siyahamba vele. Our theme verse, Livesi lethu ke lesicubulo doing it all to the glory of the Lord. Lithi sikwenta konke sentele inkhatimulo yaNkulunkulu. When the pastor assigned me to come and stand here, Makathi kumfundisi anginte namhlanje uma lambi kwenu. I wondered why doing it all for the glory of the Lord. Ngitibutile lokuthi leni sente konke sentele inkhatimulo yaNkulunkulu. And that's when I realized Ngase ngiyabona ke lapho that this is a journey. Kokuthi vele siselihambeni. Hallelujah. Hallelujah. There's been a series in the Tigungus Kube khona ke ukuthi inkulumo etigungwini that the bishop was teaching lapho ke umbishop wethu abefundzisa about training to be godly. Akhuluma ke ngekucecesheka ukuthi ube ngcwele. And I noticed Ngase again ngiyanaka ke that this is a journey. Kwekuthi vele siyahamba. When we talk of training, Masikhuluma ke ngekuceceshwa training is not just one seminar. Akusiko ke kufundzisa kanye It's not just one course, akusiko ke ukuthi but it is sifundvo a sinye process. Kodwa kuyindlela kulhambo kungumhambo. And failing one course Kufeyila ke kunye kungaphumeleli may not kunye necessarily mean ngeke kusho kwekuthi that you have failed the whole training. Sowehluleke kuwonke You lokuceceshwa. Just failed a course. Kusho ukuthi wehluleke kusinye You may need to sifundvo. Repeat that course Kungafuna ke ukuthi lesifundvo leso for you to usiphindze complete the training. kuze kuthi utawucedza But the lokufundza. Most important thing Kodwa ke lokumcoka kakhulu is to finish your course, kungukuthi ucedze to lokufundza finish your kwakho. Race. Ucedze Because each and every umjako one of wakho. Us, Ngoba munye namunye wethu we have a race to run. Sonke sinelihambo nekugijima kwethu Sinenzima lekufuna ukuthi siyihambe. We have a journey to walk. Wonke umuntu lokhona la emhlabeni Everyone here on earth, unenzima yakho. You have your own. Lathi nakakhuluma ngayo umpostoli Paul, When Paul talks about it, athi ngifuna kuyicedza yami he inzima. says he wants to finish his I race. train myself. He says he trains, I press down my body. Uyawukhandinga umtimba wakhe. Ngiyatituba kulomtimba wami. I press myself against Ngoba my ngifuna body kucedza inzima. because I want to finish my race. Ngathi ngisengishumayelela I abaningi. don't want to have then preached to many others Bese mina ngiyasala. and then I remain. So I train. So ke I ngiyatiqeqesha. train myself to be godly. Ngiyatiqeqesha kwakuthi ngibe ngcwele. Ngiyetama. I try. Hallelujah. Amen. Ngiyaticinzetela. I press myself. Because our nature, bazalwane, Ngoba thina sibantu doesn't want to be godly. asifuni ngekwemvelo The kuba book of ngcwele. Romans says, Incwadi yaRoma ithi I do want to do what is right. ngiyafuna kwenta lokungiko. But my flesh always pulls me Kodwa away. umtimba wami uhlala ungidvonsela eceleni. My flesh is always pulling away. Umtimba wami uhlale ufuna kudvonsela eceleni. We are born of sin. Sitelwe esonweni, All of us were born into sin. Sonke sidelelwe esonweni. No one can say, I was born righteous. Kude longathi yena We udelwe are all born angcwele. into sin. Sonke There are sitawukona. things that we are born into. Kunetintfo ke There are lodalelwa sins we kito. are born into. Kunetono lesitalelwe There are kito. iniquities we are born into. Kunekungalingani lesitalelwe They are kito. part of us. Konke kuyingcenye yetfu. Some of us, we have anger issues. Labanye betfu sisheshe sikwate. It's our nature. Kuyindalo yetfu. And in fact, in this country, we even have our surnames grouped according to the iniquities of our Kuleli veke leli forefathers. size sitibeke tibongo tetfu ngaloko God kutsi bless you, my praise team. sithine sibantfu labakanjani. Some of us, we have pride. Labanye ke sinekutikhukhumeta. It's just our nature. Kungithi nje kulakithi. That is why Kungako we ke must train to be godly. Kumele kwekuthi siticeceshe sitilungise kuze kuthi sibe ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Can I ask Brother Kwanele to come and pray for us before we continue? Sitawucela bhuti Kwanele tatosithandazela kafisha singakachubeki. Praise the Lord. Singacimeta bazalwane. uNkulunkulu loseti kwabo konke uyabusa ngemandla akho. Uyabusa nangebukhosi bakho uNkulunkulu. Ezulwini Nkosi nguwe. Emhlabeni kulawula wena. Intsandvo yakho Nkosi ngiyo Nkosi lesiyilambele imihla nemalanga ekuphila kwethu. Egameni lika Jesu Kristu siyatiletha Nkosi namhla as we are in your presence. We are hungry. Feed us in the name of Jesus. Touch our lives, O God. Speak to us. Khuluma uNkulunkulu wethu longcwele livi lesikhatsi. Ukhulume livi lelitasiphilisa. Senkosi evini lakho wathumela livi lakho. Aya. Livi lakho labaphilisa. Ngilo Nkosi namhla lesilidzingako eZimbabane Alliance Church in the name of Jesus. Sibakho uNkulunkulu. Sathi wena tsine etintfweni letiningi letikhona, all that we know is you. Therefore we come to you, our God. We seek your presence. We seek your power in the name of Jesus. Sithi uNkulunkulu wethu longcwele akukho lesingakwenda ngaphandle kwakho. Therefore arise, King of glory. Hoya shalabaya. Arise, Ancient of Days. Kunamaya. Ela bababa shalabaya. Arise, great Lion of Judah. Hula kapaya handele boshadaya. Phakama ngonyama yomndeni kaJuda. Udvunyiswe ubongwe ubatshadwe phodla ngonyama haya shalabaya khosande yalabaya yerebo shalababaya khasuya phodla ngonyama yomndeni kaJuda silalele yeah, yelakho shalabaya saya. We need you, Holy Spirit. Kurabahasuya, we need you, we need you. We need you. Have your way, our God. Ay, baya, shada, ya. Yelelelelele, bosuya, kamande, ya, bayasha. Riba hasele to samaya kasuya mande yalaba. Have your way, have your way, have your way. Huyele shalila labayaha. Lekezia mando korante yalabaya. Have your way, our God. Ayasuya. We need you. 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 Zuma maya hande shalabaya. Siyakudzinga Moya Ongcwele. Kute lesingakwenda ngaphandle kwakho. Siyakudzinga Moya Ongcwele. We can do nothing without you, our God. Have your way, Spirit of the living God. Speak to us. Change us, transform us to the glory of your name. In Jesus' name we bless you. Hallelujah, hallelujah. Can we go to the book of First Corinthians chapter 10? Sitawufundza Hallelujah. kuKorinte wekucala Corinthians isahluko chapter 10. sesi-10. We are going to start from verse 1. Hallelujah. Sitawucala ke kuverse 1. First Corinthians chapter 1. Praise the Lord. First Corinthians chapter 10. First Corinthians chapter 10. Thank you for that correction. Please clap hands for my interpreter. Praise the Lord. Thank you, Magesakile. Hallelujah. Thank you so much, hallelujah, for doing service unto the Lord. I will try, Bazalwane. I'm so used to just talking and interchanging the languages. I hope you will bear with me. Praise the Lord, hallelujah. Our theme is doing it all to the glory of the Lord. Can we have a reader? Amen. Sicubulo setfu ke sithi sikwenta konke, sikwentele inkhatimulo yaNkulunkulu. Sicela Hallelujah. lotasifundzela. Can we have a reader? Amen. I'm going to ask for another microphone to go to Andiswa Mdluli that side. Amen. Ndawucela When we lenye finish. i-microphone iye ngale ke ku-Andiswa Mdluli singakacedzi. Hallelujah. 1 Corinthians 10, verse 1. I don't want you to forget, dear brothers and sisters, about our ancestors in the wilderness long ago. All of them were guided by a cloud that moved ahead of them, and all of them walked through the sea on dry ground. In the cloud and in the sea, all of them were baptized as followers of Moses. All of them ate the same spiritual food, and all of them drank the same spiritual water. For they drank from the spiritual rock that traveled with them, Hallelujah. and that rock was Christ. Hallelujah. Yet God was not pleased with most of them, and their bodies were scattered in the wilderness. Hallelujah. I just want us to note that part, but with many of them, God was not well pleased. Ngifuna ke sinake lokho kokuthi kulabayincumbi uNkulunkulu abengakajabuli ngabo. The people that God is not pleased about, Labantfu ke uNkulunkulu akangathokoti ngabo. there were people that were baptized into Moses. Bekubantfu labebabhajadiswe kuMose. They were baptized in the cloud, Bebabhajadiswe esicukwini. meaning they were moving with the presence of the Lord. Ngaloko ke bebahamba nebukhona They baNkulunkulu. drank on the rock, which is Christ. Nabo bebanatha etsheni elinguKristu. They experienced everything about God. Batfola ke ukuthi babe khona nakwenteka konke ngaNkulunkulu. But after that experience, Kodwa sebakuvile lokho bakubona. when God was putting the weights, Nasekafaka ke uNkulunkulu tikali. when God was putting the scales, Asafaka kukalwa tikali takhona. He says, "I am not pleased with them." Uthi angikatfokoti ngabo. Many of them, Incumbi yabo. they have walked with me. Bahambile They have nami. Experienced the parting of the Red Sea. Bakubona uma i-Red Sea ivuleka. In other words, they have experienced the miracles of God. Babekhona ke uma kwenteka timangaliso They have taNkulunkulu. Experienced the deep things of God. Netintfo letimcokwa taNkulunkulu But after bativile. That experience, Sebakwentile konke lokho. God is not pleased with them. uNkulunkulu akathokoti ngabo. Yes, He is pleased with some of them. Yebo labanye uyajabula ngabo. Because when you go back to the book of Exodus, Ngoba nawubuyela encwadzini in fact, in the ye-Exodus, book of of Numbers, Encwadzini yaNumeri where most of them were killed, le lapho incumbi yabo babulawa it khona. came to a point Kwafika ke isikhathi lapho where God said, "Enough is enough." uNkulunkulu wathi sekwanele. Most of you Incumbi yenu are going to be destroyed in the wilderness, batawufa are going to die in the wilderness. Nitawufike nife le e-wilderness. Only the youth, Kwasala bantfu labasha. Only the youth. Kwasala nje bantfu labasha. Can I see children's ministry? Ngicela kubona bantfwana namuhla. Are the ones this side not children's ministry? Kude Can I see the youth of this church? Ngicela kubona bantfu labasha bakuleli bandla. Hallelujah. It came to a point where God says, "You know what? Kwafika isikhathi lapho athi uNkulunkulu niyabona I am not pleased with you." Angijabulisa ngatfokoti ngani. And they died Base bayafa. in the wilderness, Bafela khona le. They died. Bafa. In the journey, Bafa baselihambeni. having experienced Imana, Bake babe bakhona nakwenteka imana. Having experienced God Himself, Bebamuva naNkulunkulu bakhona. Having seen the cloud moving with them, Bayibona ne cloud ihamba nabo. Having experienced the warmth of God. Bakuva nekutfokomala kwaNkulunkulu. But they were left behind Kodwa basala in the ngemuva. wilderness. Basala khona lapha ewilderness. Ehlane. Thank you. They remained in the wilderness. Basala khona le ehlane. They remained in the wilderness. Basala ehlane. One time, the pastor had a statement. Kulesinye isikhathi umfundisi uke wakhuluma wathi, "Ungahambi indlela lenze "Do not walk a long journey lendlula esontweni that will just pass by church, but ikumikise esihogweni." But is actually taking you to hell." When people are doing things out there, you are not there, Ma abantu benta tintfo lengaphandle wena You are usuke here. ungekho, usuke ula. But you are taking a long way Kodwa nawe uhamba nje indlela lenze going to hell. Uya esihogweni. Where the Lord will say, Lapho uNkulunkulu utawufike athi, "I never knew thee." "Angizange sengibati." But you will say, "But I was the right hand man of Dr. Mazibuko. Bese uthi wena bengila celeni kwadokotela Mazibuko. I was serving in the church. Bengisebenta I nasebandleni. got a job because of the church." Ngasebenta ngendzaba I got married because of the church. Ngashada ngendzaba yethu bengisesontfweni. I got educated because of the church. Ngafundza ngoba bengisebandleni. And I did this and this." Ngenta lokwa nalokwa. But he will say, "I never knew thee." Athi uNkulunkulu angizange sengikwati. This is a warning. Lokhu ke kusecwayiso. If you will notice that doing it all for the glory of the Lord is in verse 31. Uma utawunaka lokwenta konke wentele inkhatimulo yaNkulunkulu And this kuse is verse where we 31. started. Kulapha ke la kucala Because khona. maybe this is where we are. Ngoba kungenteka kube sila. That we cannot start doing La lokho kuthi ngeke sicale sente lokutsite. Until we let go of certain things. Singakakhweshisi lokutsite etimphilweni tetfu. Until we flee. Size sibaleke. Flee Sibaleke. From certain things. Sibalekele tintfo letitsite. Dear brothers and sisters, Bomnaketfu nabodzadzewetfu, in this journey, kulelo hambo lolu you cannot have it all. Ngeke ube nako konke. You cannot drink in the same cup of demons and drink in the cup of God. Angeke unathe emadimonini bese unatha You need to nasenkomishini choose one. yaNkulunkulu. Kumele ukuthi kube kunye. If you are drinking on the cups of demons, Uma unatha tinkomishini drink temadimoni, natha khona but when you lapho. make that decision Uma usenta that lesinqumo now I want to walk in a blessing, kwekuthi nyalo ngifuna kuhamba esibusisweni. Now I want to drink on the rock that is Nyalo Christ, ngifuna kunatha edvaleni lelinguNkulunkulu. Then you will forsake all else. Bese uyashiya konke You will lokunye. Flee from all else Utawubalekela konke and lokunye. run to Jesus. Ubalekele kuNkulunkulu. And your focus is going to be on Bese Jesus. unaka yena uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. I've got some memory verses. Nginemavesi ke for our etikhumbuto children's ministry so that they remember what we were talking about. kwekuthi bantfwana betfu bawakhumbule loku lesikhulume ngako namuhla. Mdluli, please stand up and help us. Can I ask the children's ministry to stand? We are going to do our memory verse. Ngicela kucela bantfwana betfu basukume batowenta ema-memory verse etfu. Hallelujah. All children's ministries, please stand. Bonke bantfwana betfu sicela basukume. Hallelujah. Mdluli. 1 Corinthians verse 10, 1 Corinthians 10 verse 14. Therefore, my dear friends, flee from idolatry. Can we follow? 1 Corinthians 10:14. Therefore, my dear friends, flee from idolatry. The next one, Mdluli. 1 Corinthians 6 verse 18. Flee from sexual immortality, although other sins, and Immorality. flee from sexual immorality and all other sins a man commits are outside the body, but he who sins sexually sins against his own body. Amen. 1 Corinthians 6:18. Can we start? 1 Corinthians 6:18. Flee from sexual immorality. All other sins a man commits are outside his body. But he who sins sexually sins against his own body. Amen. Can we move on to the next one? Sicela sichubeke kulelandzelako. 1 Corinthians 10, verse 31. So then, whatever you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of our great God. Amen. 1 Corinthians 10:31. Corinthians 10:31. So then whatever you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of our great God. Amen. Amen. Can we give God a hand clap of Sicela praise? sishayele uNkulunkulu tandla. Hallelujah. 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 There are things, bazalwane, we need to flee from. Kunetintfo bazalwane kumele sitibalekele. Verse 14 Verse 14 says we must flee, uthi kumele sibaleke. flee, Sibaleke. run. Sigijime. Say to your neighbor, run. Thani kumakhelwane gijima. Run away. Baleka gijima. Shun. Kubalekele, kubalekele. Shun idolatry. Kubalekele kukhonta kwetithixo. Shun idolatry. Kubalekele kukhonta kwetithixo. Hallelujah. One of the things that distracts us Etintfweni letenta kutsi sinake lokunye. is having idols in our lives. Loko kutsi sibe netithixo la etimpilweni tetfu. The first commandments in Exodus Umyalo wekucala encwadzini ya-Exodus 20, 20 God says, Have no other gods. Nkulunkulu uthi ningabi nabo nkulunkulu labanye Don't even ngaphandle try kwami. and make things with your own Ningenti hands netintfo nangetandla tenu. that you are going to worship, Lenta bese niyatikhonta. but worship me Khontani mine ngedvwana nginguNkulunkulu. in the name of Jesus. Ngeligama likaJesu. Worship only me. Khontani mine ngedvwa. In other words, focus on me. Ngalamanye amagama uthi nakani mine ngedvwana. Keep your attention on me Emehlo enu akabuke mine. and not on anything. Ningabuki What is the lokunye. definition of idolatry? Can we go to Yini ke that? kukhonta tithixo? Media. Idolatry. Idolatry is the worship of something or someone other than the true God. Kukukhonta ke umuntfu noma intfo tsite ngaphandle kwaNkulunkulu Or giving loliciniso. divine honor to a created thing. Noma kunaka ubabade utuse intfo lengasi leyakhiwe As if it were God. uyifananise naNkulunkulu. That is an idol. Naso ke sithixo. Anything you give honor Loko nje lokubabatako more than lokukhontako. anything Lotu kwendlula konke. becomes a God. Kubese ke sokuba The next sithixo. definition, please. Lokulandzelako. Okay, relying on technology can be hard sometimes. Hallelujah. We are on idolatry. Sisekukhonteni ke tithixo. That we should flee. Lokho kuthi kufuna sikubalekele. Flee. Sikubalekele sigijime. Hallelujah. Hallelujah. What does idolatry bring in our Kulethani ke lives? lokukhonta tithixo etimphilweni tetfu? The consequence of idolatry Lemithelela yekukhonta tithixo brings brokenness, kuletha kuhlephuka, brings pain. kuletha buhlungu. The moment we shift our focus on God, Lapho sisusa khona emehlo ethu we have kuNkulunkulu, started a journey to brokenness. bese sicala ihambo The moment we shift our focus on God, Sasusa nje emehlo ethu we kuNkulunkulu. are headed for a place of pain. Sisuke siya ebuhlungwini. In the Bible speaks of Peter. LiBhayibheli likhuluma ngaPetro. That one time Jesus appeared walking on water. Lithi ngalelinye ilanga Jesu weta ahamba etukwemanti. And when Peter saw Jesus walking on water, Makambona ke Petro Jesu ahamba he etukwemanti. wanted to come Wafuna kuta kuye. because he saw Jesus Ngoba wabona ukuthi ngiJesu. and he had been with Jesus. Futhi ke bekake waba naye. He knew the power that was in Jesus. Abewate amandla lakakhona. So he kuJesu. focused on him Wase unaka yena ubuka As yena. God, Wambuka who is aNkulunkulu. able. Lokhona. So he developed the faith. Wase ke uvusa lokholwa When kwakhe. Jesus said, "Come to me," Makathi ke Jesu buya kimi. he was able to come. Wakhona nokuthi Because ahambe he aye kuye, believed. ngoba bekakholwa. But we are told Kodwa ke siyatshelwa that as soon as kwekuthi he shifted his focus, makasusa nje emehlo akhe kuJesu he started sinking on the wase water. uyaqala ke soyacwila emantini. When we shift our focus on God, Uma sisusa ke emehlo ethu we begin kuJesu, to sink. bese ke siyacwila. That is why that is a journey of brokenness. Kungako bese lelihambo seli That is a letha nje journey of kuhlupheka. pain. Letha buhlungu. That is a journey of destruction. Liletha ke kufa kwetintfo. And that is why Kungaleso the sizatfu Bible is admonishing us liBhayibheli liyasikhutha that we must flee, kwekuthi asihambe flee from sibaleke. idolatry, Sibalekele kukhonta flee from tithixo. all kinds of idols, Sibalekele noma ngabe ngisiphi isithixo so that we do longakhonta. not die in the wilderness, Kuze kuthi singafi sifele so that we do ehlane. not sink in the wilderness. Kuze kuthi singagcwili After having ehlane. preached to many, Sewushumayele washumayela labanyenti. after having invited many, Sowumeme nalabanye. after having witnessed to many, Wase sewuyanaka wabona tintfo you don't tenteka. want to be left behind Awufuni kusalela ngemuva. because our God Ngoba uNkulunkulu is a wethu jealous God. uNkulunkulu onemona. He does not want to share us with anything or Akafuni anyone. kwekuthi simkhonde nalokunye lokungaba khona. Egameni likaJesu. In Jesus. The second thing Kwesibili ke in 1 Corinthians 6:13, it says, "We must flee from sexual immorality." kuthi ke kufuna sibalekele tono tekulala nenkhanuko. We must flee all kinds of lust. Kufuna sibalekele inkhanuko. We are living in a time where sexual immorality has become normal. Siphila ke esikhatsini lapho tono tekulala nje tintfo Media is yakhona. normalizing living a lustful life. Lo bomabona kudze benta ngathi kuyintfo nje We le sit normal. on front of TVs with our children Sihlala embi kwabomabona kudze nebantfwa betfu. and watch detestable things. Sibuke letinfo letingayi Look at a man enkosini. kissing another man, Sibone lonye indvodza icabuza lenye a woman indvodza. kissing another woman. Sibone wesifazane acabuza We are lomunye sitting with our wesifazane. children Sihleti nebantfwa because betfu. the world Ngoba umhlaba is conditioning us uthi sosifaka to khona say it is lapho. okay Uthi lo mhlaba kulungile to live in this lokho. kind of sin. Lokho ukuthi uhlale la sonweni But I am here sekulala. to remind you today Namhla ngitonikhumbuza that it is not okay, kwekuthi akukalungi even though the world is doing it. nanoma ngabe umhlaba uyakwenda If we do not flee, uma ngabe singakubalekeli we are going to die. sitawufa We will die spiritually. sitawufa We live in a ngasemoyeni. time today Sihlala esikhatsini where people nyalo are not scared anymore. lapho abantu bangasesabi lutho. Right now, we can bring in a corpse Nyalo singaletha sidvumbu and khona put it la in front here. sisibeke la ngembili We will not be moved. kude labatawunyakateka nje batawunyakatiseka. We will not be moved. That, hey, Someone has died. Kude kutsi nje hawu khona losafile. We'll be like, "Oh, shame. Sitaba nje hawu shem. What happened?" Ngabe kwentekeni? Then we start taking pictures. Bese sishutha titfombe. Then we take a selfie. Bese ke siyatishutha tsine la eceleni kwesidvumbu. Because we have become numb spiritually. Ngoba imiphefumulo yetfu seyifile nje. And those are the things that the Bible is saying. Remember those people of old. Lithi ke liBhayibheli khumbulani labantfu They bakadzeni. died like that. Bafa nje kanjalo. They sat there. Bahlala. They went and worshipped God, Bahamba bakhonta came back. uNkulunkulu babuya indulged in sexual immorality, baqhubeka ngetono wake up in the labatifunako, morning baphindze bavuke and go and ekuseni. worship God Bahambe bakhonte and come and uNkulunkulu. indulge in immorality. Baphindze babuye bente They leto were tono scattered tekulala. in the wilderness. Bahlakateka ehlane. If you do not flee, Uma ke ungabaleki your life is going to be scattered. impilo yakho nje itawuhlakateka. Job says, "I made a covenant with my eyes Jobe uthi ke ngenta sivumelwano that I neliso will not lami. look to any detestable thing." Leko kuthi ngeke ngibuke lokusinengiso. How many can make that covenant today? Bangakhi labangasisho lesivumelwano leso With their namuhla? eyes. Ngemehlo That abo. my eyes Bathi mehlo will not be ami okay ngeke kulunge with watching. ngekubukela. I mean, watching, Ngisho kubukela mine. not doing. Hayi kwenda. Doing is something else. Kwenda ke sekungilokunye. Because now we are okay with watching. Ngoba ngelo sesikahle nje noma sikubukela. Mainstream television I-TV nje says lesiyibukelayo. it is okay. Ithi kulungile. But how many can make up a covenant with their eyes? Kodwa bangakhi namhlanje bangavumelana nemehlo abo. To say, "I will flee." Athi nje ngitawubaleka ngeke Everyone ngibuke. thinks this is now normal. Wonke umuntu futhi lokhu sekwemukelekile. It is shocking. Kuyatfusa. One time we had the reality seminar with the kids. Ngalesinye isikhathi ke besinale seminar yabantwana We bathi found life reality. Seva ke That there was a group kwekokuthi ke bekunelidlanzana that was lebantfwana recruiting our children lebe bafuna sibantfwana bethu babuye kibo. to create pornographic content Bathi ke bafuna bente tintfo tekulalana as young as they are. kulobuncane labakibo. The youngest in that group, Lo bekamncane ke kule group I think, leyo was 10 years old. bekaneminyaka lelishumi. The phones that they are bringing inside church, Letincingo lebatilethe sometimes when esontfweni. they go and sit up there, Ngalesinye isikhathi nabahlala they are phezulu. watching that content Babukela ke leto tintfo They ke are in tekulalana. church. Basesontfweni kodwa. because we have sat with them Ngoba sihleti nabo. from our phones. They have Sathi access to these things. oh sibanikile tincingo bayakhona kutibona letintfo They have letikanjengale. seen the things that we'll watch on our phones. Bayatibona lena letibukelwa They ngithi take etincingweni it. tetfu. Go and Bayakutsatsa. share with a friend. Bese banika abangani babo. How many can say we are going to flee? Bangakhi labangathi namhla ngitawubaleka. We will flee. Sitawubaleka. We will flee Sitawubaleka. in the name of Jesus. Ngeligama likaJesu. In the name of Jesus. Ngeligama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. In verse 18, Kuverse 18 the Bible tells us in 10:18, 1 Corinthians, that some liBhayibheli ke died lisitshela because ukuthi of murmuring. labanye bafa ngesizathu sekukhulumela sekuhleba. They were complaining. Beba complaina That's another thing we need to flee from, bazalwane. Nako lokunye lefuna sikubalekele. Flee Balekela from kubalisa. complaining. Balekela kubalisa. Sometimes we have caused our pastors to die before time Ngalesinye isikhathi bafundisi bethu sente ukuthi bafe isikhathi singakafiki. because of our murmuring. Ngendlela yokuthi sihlale nje sikhuluma sihleba si We are not complain. pleased. Asikajabuli. We are discontented. Asijabuliswa ngilutho nje. This should have been done this way. This should have been Sifuna done ukuthi this ngabe way. kwenteke ngaleya ndlela ngaleya ndlela ngendlela God yethu. provided manna for the Israelites. uNkulunkulu ke waletha imana They kuba-Israyeli. complained. Nabo bakhuluma kanjalo. And then he brought quail. Waphindze waletha They complained. nalapho bangenetiseki. Then there was bitter water. Wabalethela emanti Then they complained. nakhona banganetiseki. They would just never go to God and ask nicely. Bekude nje ukuthi baye kuNkulunkulu bacele kahle. Until Moses got so upset Wase Mose soyakwata. and said, "You know what, God, Wathi yathi uNkulunkulu. did I give birth to these people?" Ngicela nje ukukunika labantu bakho bathathe. One of the things that we need to flee from Lokungene kufuna is sikubalekele murmuring. ngikokona lokuhleba Let us accept lokungenetiseki. the will of the Lord. Sicela simukele intsandvo Let yaNkulunkulu. us seek for the will of the Lord. Sicela ukuthi siyicele intsandvo Seek the yaNkulunkulu. will of the Lord Sifune intsandvo and be yaNkulunkulu. content with Him Bese siyanela and be siyanetiseka. content with His ways. Sinetiseke ngelivi I don't know lakhe how many of ngendlela our yakhe. pastors are sick. Angati bangaki bafundisi bethu labagulako. If we hear the story of Moses, he never went into the promised land. Uma uva indzaba yaMose akayanga eveni lesethembiso. Why? Leni Because of us. ngenxa yetfu. The Israelites were complaining. Base Israel bebahlala banganetiseki bakhuluma banyembenya njalo. We can help our pastor to live long Singamsita umfundisi wethu ukuthi aphile impilo lenze. by not murmuring Ngalo ukuthi nje singahlebi singakhulumi nje. and pray. Bese siyathandaza. Instead of murmuring, Kuneko ukuthi sipholo ku complaina singamnetiseki. let us pray. Asithandazeni. It is the will of God. Ngileyo intsandvo James says yaNkulunkulu. if anyone is in trouble, Jakobe uthi nabe khona lone losenkingeni. must not murmur, Akufanele ukuthi aphole ukukhulumela but must phasi pray kodwa akathandaze in the name of egameni Jesus. likaJesu. I have a question for you. Nginembuto ke namhla wakho. I have a question for you. Nginembuto. Are you willing to flee, to forsake all the idols? Utimisele yini kwekuthi ubaleke ushiye konke lokungasiko kwaNkulunkulu? Is your life pleasing to the Lord? Impilo yakho iyajabulisa yini kuNkulunkulu? Are you ready for his coming? Ulungele yini kuta kwakhe? Are you ready for his coming? Ulungele yini kuta kwaNkulunkulu? Are you ready for him? Ulungele yini kubuya Where will you kwaJesu? spend your eternity? Wena utawuhlala kuphi emaphakadzeni utabukuphi? Where will you spend your eternity? Utabe ukuphi nase kusikhathi sekuthi sibe semaphakadzeni? Jesus is coming again. Jesus may come any day. And when he comes, will he find you? Will you be ready for him? Jesus is coming again. Jesus, yes, he's coming again. Jesus, Jesus, Jesus may come any when he comes. When he comes, will you be ready? Will you be ready for him? Yes, Jesus is coming again. Jesus, yes, he's coming again. Jesus, oh Jesus, is coming again. And when he comes, yes, when he comes, yes, will you be ready? Will you be ready for? Yes, Jesus is coming again. Jesus, yes, is coming. Jesus is coming again. And when he comes, yes, will he find you? Will he find you? Will you be ready? Can I ask our bishop to come as we try? Don't wait. I'm praying for you. Ngiyanithandazela ke. I'm releasing God's blessing upon you Ngithumela ke sibusiso saNkulunkulu tukwenu. So that you don't leave here the same as you came. Kuze kuthi ungaphumi lana unjengokungena kwakho. Father, in the name of Jesus, we want to thank you for this time, bringing us together in this fashion, just to listen to your word. Your word once released never goes back without accomplishing your purpose. The psalmist says, "You send your word to heal us." And they escaped the grave. Your word has been spoken. Let it bring life to every situation. Bring life to every failure. And bring about change. I now speak a blessing upon your children. Bless each one of these your people. I release the anointing of the Holy Ghost to address every predicament, to address every pain, be it an emotional devastation, a physical pain. I release the anointing in the mighty name of Jesus. Circumstantial challenges, I release the anointing of the Holy Ghost to address that situation. Father, whatever challenge your people are going through, I release the anointing that breaks every yoke. Yoke of sickness, I break you in the name of Jesus. Every yoke, at the sound of my voice, I command you to bow. Your word says, "Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord." I command every knee to bow before Jesus this day. I speak release. I speak speed. I speak breakthrough. I speak favor upon every soul. In the name of Jesus. We thank you and we honor you for what you are doing to the honor and glory of your name. In Jesus' name we have prayed. Hallelujah. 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 Let's give the Lord a hand of praise. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Let's appreciate our preacher. Cela shayele sikhulu. Amen. Flee, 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 Baleka, baleka, Flee. Baleka. Flee. Baleka. You flee, Wena baleka. you flee, Nawe baleka. You flee. Wena baleka. Hallelujah. Hallelujah.